Ora agus te far na fáilte ród arás ag me ceanal YouTube den chuid is mó be me deanú Léirmheas na leor an seo. Táitní an leor go mór lamsa go pásanta bíam a léamh a gcónaí agus chomáile sin bíam a géisteacht le leorthaí chomh minic céarna. Nes na leorthaí a háitní an lamsa go pásanta mar phléisiir na is bra am cuasaí staire go háirithe stair mhíleata agus go háirithe stair mhíleata an darna chogú dónda. Ar náithe níl leor den ceanneal sin ar fáil sa Gaelic. Nuair tá mé géisteach le leorthaí is maith am a bheith géisteach le cuasaí intellectúla mas mailad, cuasaí felsanachta, cuasaí sicólaíochta agus mar sin de mar hampla faoi struchtúrachas, struchtúrachas, rudí mar sin, rudí nar bhailam a léamh as mo chóir amach. Nes in san Gaelic tá cuasaí neamhaigh sin thar a lag is mór a tríe. Agus mór a tríe dús a híon go pásanta ar an ábhar nach léam mar an litríocht le deangar bí ar charabí. Bar lamsa leor mar seo a feicú suas Berlin chuiregas le Anthony Beaver, agus is féidir leat go isteach in airfort bí ar fud fad an dóin agus leorthaí le Anthony Beaver a ail le deangar bí. Tá siad a chur an aistriú ó gach teanga. Is mór a trí nach álaí an scéal sa Gaelic ach ní fiú de rinne ó hiú cuasaí airgid cuas leor neamhaigh sin a scríú is dócha ní fiú an tarabh an treblaid agus is mór a trí sin dar lamsa gur cheart go mó bhhaid níos mó astracháin ag dul a rá. Ach an leor a ba bhhail lamsa Léirmheas a dhéanamh ar aniu neamhaigh sin atá stair atá agus stair an darna chóga dónda atá agus ní amháin sin tá sé scríofa ag fear a bhí an agus tá sé scríofa ó hiú sa héidir singalde. Seán leor, fósca a Swastika agus mar a tíisih tá sé scríofa innig an na Hallbain le Dòmhnall Iain Dòmhnall Iain MacDhòmhnaill as Uist Gaelic. Nis is dailam sa gur chula gachtain agah faoi Dunkirk. Hui ar na hasna agus na bratnian sin agus rinneú cearcailhharthú agus Jimmy siad lá. Agus ben jeú leis an British Expeditionary Force in sin rank agus in sin Europe. Nope. Janta na firinne lán an bhrátain a rai a chur saidirí honna Franke ina dhé sin. Agus tar náithe bhí orthúh iad ó thuirte ráis ina dhé sin. Ach, haró achtra thó romansúil le Dunkirk agus harairí thó maiid céarna leis na heachtraí eile is a dearí le Dunkirk ní nach dhéanam mar sin hanil mór an seanachas orthú. Ceannach acu sin na a hála ag San Valery in Normandy agus ar an drochúr don riocht diontaithe go Jamie le séidirí iadidir fad ó Gaeltacht na Hallbain den chud is mó Jamie acu mar sin ní nach dhéanú nach neanan siad an seanachas céarna orthú ar an neachtar sin. Duine acu sin na Dòmhnall an Dòmhnallach agus mar sin chaith sé sin an cógúir fad an sin i nnéhan in sin Iaarmain. Ní bhain in nnéhan a go obair sa Iaarmain mar níorbh ificach é sin mar sin bhí sé de gúglas ar bheith obair donna Iaarmaní. Ní mar spiadún ar rud a bhí mar sin ach obair fisiciúil agus mar sin de. Agus nuair a henig se bháile, scríomh sé an scéal seo fósca a Swastika margheall ar haithí ag a hín. Sílim gur scéal den Sgàil atá, har a bheith starúil, har a bheith simúil agus scríofa go fíormhaid. Léirmheas seo tíbhiste rins leihantaí. Tá má abalta Gaeilge na Hallbain a léamh thó mai agus is féidir lamsa Gaeilge na héireann a léamh agus an ammantaí tá sé bhaid níos fosa mar sílim ó hiú an aclár de tá sé bhaid níos dúchasaí. Ní Gaeldom ríthaigh an aclór ga chuig bhhain se an fáil amach faoi aclór mar buireann na cainteirí dúchais a scríbhans leorthaí mar seo buineann siad dús é deas an aclóir atá acu agus ní dailam sa go déan siad
a munion an nachlóid hain agus deanna sé sin a wadnís foras a leo. So Lord an Sgàil le Dòmhnall Iain MacDhòmhnaill as Uist Gaelic scrífa an éige den Sgàil Gaelic an a halaban an Gaelic Uist Gaelic agus hatchan an lór gomórlam. Tá sé táhatá hiú star frisanní agus mar a bhí cuasaí de frisanní an san Gearmáin agus mar a bhí cuasaí leis na Gearmánaí, bhí sé a caiint leis na Gearmánaí, bhí sé a marachta leis na Gearmánaí. A rís eile cosa le Gaeldom Kirk, ní ó sé na riad a cosa leis na scanna na Chorbaí, agus ar a hon sin is fiú seo leo. Ach tá rud ag an Harbh specialta, níos anta-specialta fan lór seo. Tá disca leis. Rin an fara hén Dòmhnall Iain MacDhòmhnaill rin sé tapadú hén agus tá sé ar fáil. Déis me le seo sa char. Agus caiime albail cé go me an inmh an nóir a léomh go forest, Har hiig me ach beidir fiche faoin géad den disca an chéadú a déis me leis. An darna huair a déis me leis 60 faoin géad agus an tríú huair a dhéis me leis nach a faoin géad. Agus sílam gannn sin rud dús a héan go páirsanta faoi Gaelic an a halabain go gaithí tú gáil a ghlachtúir. Ach rud ag an eile faoin lór, seo tá sé nélig an a halabain ach tá astrachan go bearla an fásta mar sin má tá tú stocail teáigen is féidir díra gáil agus an bearla a léomh. Mar sin de ó hiú na stairide lór specialta. Ó hiú cuasaí leithreachtaide lór specialta. Ó hiú fólam na Gaeligide, ó hiú fólam na Gaeligide lór Harbh specialta ar fad, Harbh úsateach. Bhrá lomsa wad níos mó lóthaí mar sin a bheith ar fáil. Bhrálam níos mó neamhic sin, bhrálam sa níos mó baisis scialtaí saoil mar seo baith aisnis, ní féidir le fáil a ráfiú a bheith ar fáil ach seán rud nar a teise ar fáil tafada. Bhí sé sin Harbh úsateach dúsa ag fólam na teanga agus sílam go mbeadh sé Harbh úsateach a gannne béala. Mólam an lór seo go háard na spéire. Gur míle maith.